carro, ni siquiera ¡Quiten el fuego! ya le maman y vaya, ahorita bonito. ¿Qué pasó por aquí? Agua. Espérenme ahorita. Rosa, pásanos 2 bolsitas de agua, por favor. Dos, porfa, Yunis. No, ahí va. Sí. Mira aquí, no aquí, mira. Enterrado, vamos a dejar a Tinga ya. Hasta ahorita salió el rico con la Sherlyn, ¿va? Claro. No, mucha. Sí, les pido que no se embaracen porque nosotros no queremos embarazados aquí en el canal. Dale. Los dos más, ¿qué más? No importa. Todo va a picar aquí. Ay, no mucha. Todo está bueno. Ya no. Solo que haga fuego. Kelvin. Ese visual va a estar bien. Bueno. Kelvin. Pero no pica mucho. No. ¿Dónde no? ¿Qué más lleva el pico gallo, muchachos? Ya no hay hielo ahí. Hierbabuena, picadita, cilantro, tomate, cebolla. René, ¿grabaste qué? Voy a ir a ver algo. Limón y la sal. ¿Qué dijo eso? Pero tened cuidado de mover esto. Ay, no, el ¿Ya sal. no vete con la grabación, vos? ¿Pones a Chamoy a grabarlos? Tened cuidado. No andar diciendo, no, ahorita Chamoy, porque vas a ver. Pero aquí no manda vos o manda Chaca. Si él ya se cree el dueño hasta de los carros, pues. Se cree de Hasta de todo. mi marido, Con razón, dindió y se arrebasó, va. Se cree de todo, aguanta, chaca. ¿sabes? Porque yo venía manejando, venía bravo, arrebasó y nos dejó perdido. No, fuimos a comprar. Ya vamos a creer su paja. René, que tiene la rosa contra No solo usted, que me hizo pues. tragar arena y todavía anda hablando ahí. ¿Y quiere que le haga tragar más arena? ¿Está bueno? ¿Una apuesta de quién se ahoga primero? Quédese. ¿Está bien? Otra cosa, Acá te vas a... ¡Tic! Mira, Tim me está metiendo el dedo. Oh, bravo. René, ¿Qué? ¿dónde está? ¿El teléfono para está. comprar? Ahí le puedo alumbrar yo. Estamos hablando al selfie. ¿Están desviando? ¡No! No, Vas a tirar mi cabeza. Claro, esto Mío. Vaya. Epa. ¿Cuál? No, bien. ¿Quién es que va a echar ahí para el frijol? Donde uno. Ah, yo pensé que lo habías cocido. No, qué buena convivencia estamos haciendo, me gusta mucho. Si no querías venir. Vos, pero lo que pasa es que cuando Nelson dice así de imprevisto, nos venimos, pero cuando anda diciendo ahí... Planeándolo. Ajá. El sábado, dijo yo, por eso le dije, no, vámonos hoy, así como hiciste con El Salvador, de que en el Ajá. ratito, ahorita sí nos vamos. No, en El Salvador estaba contando yo que nos íbamos a aventar como 75 Es videos. mejor así, Bacati, un solo. ¿Cuánto llevas? Ya llevo como 20. Es que cuando lo estás pensando y pensando, no venimos. Es que a mí lo que me desespera son ustedes a veces, muchachos. ¿Por qué? No se apura. Pero mira cómo estaba el ambiente ahorita. Oye, no regamos puntual, el que deja perdidas las cosas es él. Si hubiéramos salido puntual, se queda la cara del Junior. ¿Quién más? Yo. La Dania. La Carolina. Pero, Sí, la echa el cara frijol, del- va. Se hubieran quedado. pero obviamente Dios dijo, espera, llévate a todos tus trabajadores, dijo, pero le escondió la llave. Es sin mentiras. Él mismo se escondió la llave. No la encontraba, estaba asustado. Ahí está, entra. ¿Qué puchicas? Veas, Víctor. ¿Yo qué? Aquí está Víctor. Es que él no se acuerda. ¿Yo qué le digo yo? Es una frase que se dice. ¿Y vos, Víctor, y eso que te viniste a divertir con nosotros, vas? Pues ahí me invitaron y me pegué, Que esos gallos. me pegué de colado. No, está bueno. Hola. Vos es que lo que pasa es que a veces merece uno una chingadera así. Va. Mira vos, qué bonito. Yo sí estoy pasando por excelente. Mira los zancudos como lo están agarrando ahí. Ah, qué guacho, vos. Mira que ya están bien pariendo con los zancudos ahí. Muchachos, soplen los zancudos ahí en las patojas. La huicha estaba con la... Usted, Yuni. ¿Y la lima que le hicieron? Yo no usé lima. ¿Verdad? La usó Tim. Tim la usó. Eduardo y Tim, no
¿Todavía falta ahí, pues, Carol? Porque ahorita estamos haciendo pico de gallo. Le van a echar cebolla, chile, una chamuchada. Una cena inolvidable nos vamos a pegar hoy, mucha. Inolvidable, basta, ya me imagino. Inolvidable ya es, Chaca. Sí, porque casi se murió usted, Chaca. No, realmente, Qué susto Carol, me metió. Carol, Mire que usted- en mi vida había tenido Ya tanta vio, fibra dice, como y yo. fue usted, dice, la que le echó la tierra, dice. No, si yo corriendo me vine a traer el agua para usted, en serio, en mi vida había tenido tanta fibra como ahorita. ¿Qué hubiera hecho usted sin Chaca? ¡Qué garita la vamos a dar! Pues se fue un amigo. No, de verdad. La ¿Cuál cara, era puesto? Te fuiste al cielo. Yo le hubiera puesto la leyenda nunca muere. La leyenda. Carol, usted hubiera permanecido con esa conciencia de lo que iba a hacer. Jamás lo hubiera dejado en paz. A ver, ¿dónde encontró el Junior? En la palangana del carro, ¿eh? Bien, me di cuenta. Si a mí ya me quebraban mi brazo porque me llevaban arrastrada junto con usted, y ahí se ve en el video. Sí, pero arrastrado, no le echamos arena en la boca. ¿Cuándo meter un tizón? Sí, al otro lado. Chamo, chamo, déjame. El tizón. Chamo, deja un poquito. ¿Cuál? ¡El frijol! Es que a ver, no me dejes estar metiendo el dedo. Dice, Andúa te meto un tizón. ¡Ay, qué rico! ¿Qué dijo? ¡Ay, ya está los frijoles! ¿Pero quién dijo eso? ¿Dónde? ¡Galleta! Es que no me la gema, le digo yo. ¡Chamoy! El Kelvin dice, ¡Mi galleta! dejen de estar metiéndome el Preguntale a dedo. Dice, Carolina. Andúa te vas a meter un tizón. ¡Ay, qué rico! Dijo la Yo dije por los frijoles, porque probé los Ay, frijoles. que en ese momento probó el frijol ella. ¡Rico! ¡Rico, te llaman los quinos! Rico, te O sea, a la que yo no miro que está haciendo algo es la Shelly, mucha. No, ya hicimos con el fresco. Ah, Pero mira Kelvin, los pero no está brazos tapado Shelly y le va a caer un... Pero si pasan ahí a la pan, obviamente le botan arena. Es que no hay tapadera tampoco. No hay. Mucha, esos pescados... Katia, está el frijol, va. Ya, todo está allá. Ya, esa también. ¡Hola, mecha, mucha! Puchica, Kelvin. ¿Le echaste cebollita, Kelvin? Sí, todo. Cebolla, Ya chile. ves si no querías venir, No mira. hay con qué sacarlo. Aquí estoy. Quítense porque Llegas, Kelvin, llegas. Cuidado. Cuidado ahí, mucha. pero hay que sacar eso, si no se va a quemar eso. Se va a Y si quemar no el vamos a freír tortillas. Ah, sí. Jefa, metamos unas tortillas ahí para que salgan freitas. ¿De verdad? Fritas, no fritas. Fritas están aquellas que están a un lado. Ay, nena, otra vez. Se quemó la pierna. Ahí estás grabando, Chaca. Estoy grabando, yo no me pierdo nada, Kevin. Sí, ya Yo lo que miro es que no estás haciendo nada. Chaca. ¡Ey! Trae las tortillas para freitas. ¿Qué? ¿Y si me andes? Anda, Rex. Ah. Lo va a echar en... ¿Dónde lo pongo? ¿En el sartén? Cuidado, Espérate, que van a hacer te freitas. quema la Cuidado, te aceite. quema aceite, dice. Espérate que el Ander va a hacer ¿Sabes que te freitas. gusta que se burlarte, papá? No, me toca el Chaca. ¿De qué? ¿Qué más me prestan? ¿Qué tal salió rico vos, Kelvin? Menos te tomas a ¿Ah? ¿Qué tal salió el frijolito? Salió riquísimo, la verdad, porque yo lo hice. Como yo. Ese es como si es del último saco. ¿Echamos aquí o se pica? Siempre. Pero me toca se van a acercar aquí porque le van a echar arena a mis frijoles. A mis frijol. A los frijoles que usted hizo. Chaca, ahí se va a derretir. Bien, agarró los vasos. Ya, la Ale no anda haciendo nada. Primo, ¿qué tal, primo? ¿Cómo estás? Cocinando. Cocinando. No me quites el tiempo. Como siempre, va. ¡Alguien que le eche limón al pepino! Ya está, dale. Muchas veces me fríen tortillas, por favor. Ahí está la Shelly, dice que me fría tortillas. ¿Le puedo decir y lo hace? Pues sí. Shelly me fríe unas tortillas. ¿Ves? Ah, puchica, verla. Mecha, mucha. ¡Ay, me asustaste vos! No van a freír todas. No, yo solo voy a freír las mías. Fritas, ajá, no. Vos, hombre. Ajá, no abunda. Yo solo estas ya y nomás. No abunda. Solo nomás estas Solo para estas nomás. nosotras. ¿Y no me van a dar? Que ahí agarraron más de lo normal. Ahí no van a alcanzar las No tortillas. miran que yo me tenía que ir a lavar las manos porque tenía Ajá. todos los condimentos. Fui a agarrar agua de aquí del bote rojo, me lavé ahí. Ah. Te fuiste al cielo. Mentira, no.
Pierce ahí se restregó las manos. Hasta así, ¿ves? Tan delicados estos chacas y No, las cosas te meten en la boca. Tragué arena, no voy a traer fresco así. ¿Y saben qué es lo peor? No sé si vieron un chuchito negro. Graba que bien a andaba la ahí. Katy. Estoy grabando, ahí estoy ¿Viste grabando. que La andaba media un cara chucho le negro grabás. ahí? Vaya, ahí estaba viendo el chucho, salió corriendo cuando la rosa agarró la arena y se la deja ir al chacal. Con miedo del chucho. Ah, Por eso te estabas ahogando. vaya, ahí estamos. A la rosa, ¿y qué dice? En la noche se la pagas. Ah, ya Todo noche va. llevo anotado en una agenda. Rosa, va cara para allá. Voy a ayudar a las patojas, miren. Rocha, Rosa, porque ni hizo los frijoles. Sí, porque aquí el Encenderlo y ya si no ha llamado a nadie. Bien. favor, no ¿Quién llamó a alguien? Puras, ¿sabes? Prometo. Vamos a ver. Mamá dice. A la bestia. René, yo le llamo ahorita. Bueno, Tim, ¿qué más falta? Solo la ensalada, ¿no? yo creo que sí. ¿Ah? Yo creo que sí. ¿Seguro? La chila está en su casa con el tío Ahí Eduardo. sí que Botín llevó chaca. Ahí hizo lo que ¿Vos qué, ¿Y vos en qué colaboraste? En En nada. ¿Lo que hiciste vos? ¿Qué Nada. hiciste vos? Vaya, yo tampoco. Vaya. ¿Y vos? La respuesta Yo va. coloqué la mesa, ayudé a cortar el Yo fui a traer las picante. tortillas. Mira, Pechaca, yo vine a traer el Ah, pero yo fui la de la idea que le dijeran a los muchachos. Ni usted ni el Ander no querían ir. Yo díganle al muchacho de viaje, ¡ey! ¿Hace viajes? ¡Ey! ¿Hace viajes? Y me llevó hasta la fregada, hasta allá. Rápido, pero. Vos, ahí hay un montón de tortillerías. ¿Qué le Sí, ahí para allá, ve. Yo pensé que me iba a llevar ahí Hasta para allá. allá. Ajá. ¿Cómo? Si no hay tortillería aquí cerca. ¿Cómo se llama? ¿Cómo se llama? Picagallo, dice. Pica. Otro se llama pico Pica el de gallo a ella. Ajá. coche. Pica gallo. Él tiene guaro. Yo me quisiera bañar con agua, pero más rico. No, yo sí no aguanto el arenero que tengo aquí. Yo no aguanto el arenero. ¿Cómo? No aguanto el arenero que tengo en la calzoneta. Yo en la cabeza cargo mucha arena. Ya, no, ella ya no siente. ¿En la cabeza o en el pelo? Bueno, para todos, entonces vamos a dejar este video aquí. Vamos a continuar ahí con la cenita. Adiós, chicos.